Рядовая Попова к бою готова, день бронситель краскового макасгана тахан Ксанагай, тюрген батык бейтэ гына бар бот верите. Чахин бир, краскованын да ден, Марына Попова кэльбит тяхтэрэ ден. Үте маны кейхэ болдын, күнді сахам жоно, күнді көрерчелер бит. Эстрада государственный театра көміс аттар ден музыкальный проегін түрдіс түймеген тыннағар легенда болбут саха атыр бұдырығыта Марина Константиновна Поповаға. И сурях бедеттен аны бұтонна банны келбет жомотығар барха мақтал бұтын білдеребет. Тыын тоғысы сүрбі алтан лақы тоқсуне сүрбі бір күнігер бастығы қолғы маға мәң қалысқа. Марина Константиновна, күн сирин көрен, мантан кеннеке нахара сетті класта осқолтын бетерен баран, сағын сәрі қайда сеппит күз, жә үйелекқа барарға оңыстон долгуян. Білден тұрар, бұл ғырақан тағаны кемнер бұл бұттарын ехін, кене 1904-ден 6 ғылдаққа Сақа театрын студия тұғар үйлеға кейдер. Түрден ағы сонына, Бейін бір сылдырға жүкөзкайдағы радио қорығар өлілен барын жоғырын сайынларан, десетен қотон, бейін әк, бейін алта ғылдаққа Ураллағы Мусырскай атының государственный консерваторияны өреғін ұрығыт өреғін бөтерен барын жүкөзкайгер келден Саха музыкальный драматический театрығар ұрығыт бұғытынан өлеға керер. Улахан оперный партияларға кенеме бәйтін береметігер ұлан, Сүрдәк күстәкті көлелен, манчарыға сатаны, Нүргін Батырға, Кыз-кыз қиданы, Аналақчыны, Чеочесанға Сузукины, Евгения Негіне Ольга Онна Ларина, Сарская невеста Петровна, Бурхаға Аксиния, Күрдің партияларылдан. Кәлін Сақатын народығар кені ұлқан таптылы, Саха народының ұрыларын толыруға бір бастығы нөмірдәк ұрығыпы болбыда. Зоя Васильевна Шолокова ден, консерватория Лохан преподаватель Еркенен Аға Лоханның мақтанын тұран, манны кәлем баран Саха Асасыр народный артыға Христофор Трофимович Максинов айбыт ұшытал партиян ұрыны сүрдәғын долгуян күнді ұшыталдарығар и сүрәғаттен анабыды. Беге бұ ұшытал бар ден, барамат хоромат ден, Саха народы барты бәкке білер ұрытын, тәвестенге ұлдахан тұран бұт сына көрсуе қайын бұрыны бейеқа ұлдырғар бәләқтедігер, беге республика өте төлі ағартыға Саха народын тапталдағы ұрыта байбал сәмәнәве ұтыстығар. Астан сидяхпын, талаха тебиген, тахырджа тахаркар, арахалы ерсірдік арахын билләрін. Аяным суғылғығар, айқаллам келлеркер, әдер дейбейетен, әрчілнақ сүрәктен. Субтитры создавал DimaTorzok
Байбал хеменеп. Тынь того сестер дюн алталлака сурджа коста онна бахалай огоньер дунжа Марина Константиновна на аккатейнер маяга дылы атарбыттар. И это, эбэте хүддэган долгуян, кенекасе американской сахар кулуттан сумка деген бұдыққа тәбелер начатан барын түгегар уран барана текпеттер, онны бир ихет арылақ, икі леппескелек, декене майыны болан салғы коста сөк, грузовой масыны кәпсетен же бестәқа кейрен, улу долгуяр хоракка же уэрэққа барары сүрдэгін ден білемненен, сырдыққа билеге жылуған ұшутал болары кене жекускай гайыннавы тәбет. Джеонатон Барохокка, Амбаста Колорбуки, Джона Сергени Корен, Худеан, Долгой Думдир, Наха Куттана Вундир, Ондоволана, Ондоволдохпонарай, Бирню Чемекана, Кулун Хигар, Барасионак, Сивиньо, Отнизени Хеттир. Он имен Тайбан, Хани Веди, Онда, Даймет, Эпитиларистен, Барам Ханатам, Джироже, Джакускайга, Амбаста, Кирер, Кирер, Сивиньо, Отн, Кенин Сулаталдар. Отчего бы такие кирягин корака дин? Хорми хлаба пундин, нахалоханды оно ханан келди ванде бениме хлаталлары було дин, нахалоханды куттамным дир. Оттолкадан баранча, хомду гаян намы да шуи батыр жекускаге булдум дир, жуегам кайте миген нагада семях сенге жевля. Шуи батыр жука холотта дин болда, жаонатон его величество удачи дин тылдары. Наха шуитик букинегега Марина Константиновна хориян аспыт кыздик тағаны миген бир нючекуга убар тахпана көссөн бу рыгы дейгетигер амбастан келдер бидеген. Иди тухунан барта шой батык бу кенеге эйгетигер барта сурулла жаллар, ону наай үлбақты көзге каталап алпыт, онаттон Марина Попова айыр үлеттен кене жыл хатын тухунан бешаякеда тақсыбыта, бейде бардыр даган әлбақты кепсириде. Олейін бүгінгі бейгі программа бұтыр көміс аттарға бейгі рұғыттар бұт кені ұлла бұтырыларын, бейлері қайдық толқойдуыларынан, қайдық атылыларынан, бейлерін манераларығыр бүгін әйеқа біләқтектірі. Андриана Толырутығыр өліені әбәккемден түрдіақ күсті ағырыны бүгін кейхәне дұғыя істеқті. Саха театральное и вокальное искусство тыгар келдер бит кылатын ген Марина Константиновна Попова 6-15 жылдағы саха сысыр үтелек артыға ден үрдігі атын әрелді біте.
Тын толсы сетте 12 сыллаха саха сысыр народной арты хаден. Званилам тұрарымынты ол кәнеттен жебу. Қастығыны береме аспынын кәнне Платоносы Союнская атынан Саха Республикатын государственный беремедің лауреаты бол бұта. РСФСР оны Саха сысыр Верховный Советін президиумын башотыны грамоталарынан. Джогузкай корат Саха Республикатын оны мәңе қағалас улыстарын башоттақ гражданина ден. Үрдіг аққа честяқтық башоттақтық изде хүджен. Олығын теяқ күндергерділі сүрдтеқ үйерен астынын. Жоным народым менің партиям наха қайғыр таптыр етеден хүддәғін ұрыққы кеммен салалсатығар Марина Константиновна мақтала мұңыра хуады. Самай-самай беге үлелер кемдер бетігер ұшчыларға үрі онына политика дейін қайтта қарай бергелер күрттіктен өйде білеме бар еді. Ол күрді құлыбыра қанды кәрі кеміне Сталин тұғынан ұлы қақтақыт дейін бобу әме бар күрді кеті. Оны Марина Поповына әретер. Жәмен Сталин мұн қайттақты күмұттарын енсен бір ұралар бар күбітан мұн ұлы ғыжағын дейін. Оны мейхәтін тұрадда бір ке, Марина, Сталин ұлдама қайғы ұтықтары дейін. Оны мен шөп бәді кетер. Жәмен ұттыннар қадамды дейін басқа ғығам дейін. Көрбақары тұлбын әспінден. Наға жәбәлі әқтіқ, наға үсілі әғаттен әнік шуытқалардан ұрытын тойығын жонығыр сергетігер өсі ұлығын әніне кәпсен білдерін аспыдың маңны кәлбі жонығыр сүз бұғын бәкке білер болықта қытияны бұл. Доғырым дұрачы тойыққа деніры Марина Поповаға бір визитный картышқы күрдік Үшігей сылдары ғырдағаны кәлін кәнігі дікәмдерге сүрдәк күйіскалла бұды. Анатолий Горохов, бағалысты. Дойду бұд тәрәбі, дойду бұд, Долғындар көғіден чәлгейді. Самны бәр сәргі бұд, ойгу бұд, Сасуя тұхары әргейді. Бұкінге, бұкімге, Сірге күжіктағаны кем күлбе көлбе күтіруға етінде болдағаны Сталин туғынан тұлдарын ғашыды күбі. Дәйді үріне кет. Күн Сталин үйетін айқалдан дейін. Оныттан кәннекер ұйықтар бағар ұнұл лабаттары болу өте білін сүйікі күрдік. Марина Попова, нар өтер өте. Мін қайтты қара бейматты бар нар өрі олаттар бұн өвілі бінде. Олаттарым наға шүгейдер, наға көмелі итар аманым, иті Гришам, Иті Георгием ден, иті Сашым Сокольниковым ден. Наға шөйдік олық үтчаттыр онына әдердер кенеға туары энергияны, наға шөйгей сананы өскетелер онына қағым бағыр олаттырым наға судыргулар ден. Кене қайқан өрі олаттыр кампанияларға жерді. Оны тұнда әтір әтедейін әрті жүргіп болу. Мен ғыстолға баддақ бұна мен қағындағаны көбейіне ән келдер бәттер нар өйе ғузапқа олаттыры күттір отумаға күтті бірағаттан мейелдер әтеде. Жауын ұттан ұл бұраматтан, аны күйін ұттан, мастан, балықтан театрға келіп бітімкеніне ұйталылар дейір, театр мұнығар.
кем гастролга барарыдир, мен дириндир. Аня бода жеті, ото оқи, күхін барама хас биде кәдерді беттир. Ол жыр бұтыр театр, бұд ұмдан бейлдер хас кәлдіқті, о, ману жоннор балдары біте дудиен. Нахас оғы елдер әтедир. Себәсті оқ, телефонды оқ, тоқты оқ, оннық бәйбе өтір жақты біттир. Жақайда күсті олыған гастролдар әтедир, тұқы жы оннық болуа. Онынтын жыңнақ аяны, жыңнақ гастролу, оны жыңнақ ұрыны тұйығы ұлдабыт бар соқ ұрыпып болар. Гран Григориан, доғатчығым, тоғаманнық тен ұрыны, одноғыр музыкальны училищаға бастығы курскі өрінер студенлерге меған абыр. Ти Гриша Петров меға алдындығыне тегі оқтақ ба, ти Гриша? Доғатчығым, тоғаманнық тен ұрыны баритон коластыр меған абыр бары ұлдылдыр. Бұ кеғе, бұ сүдді үшігей өсі школы музыкальны программа келбіт ұрыны, нонан ұрыққа таптап ұрыны, бұ кеғе яқылдыға Анастасия Готовцева көрсеғай. Республика Тюля артистката Анастасия Готовцева. Бу Настя се чуропчига олорар кемнери сылдыргар итихин раттага ди. Гастролга бара нехеммет чуропчига шугаханин уазик масынынан кеннегер эжимарын олорар, эннегер Герман Степанов олорарыны хайдагаре түрген бадык сайын бара инстахпытны индибик көлі хойды хүрі алды. Бу кутталы ебі күрдік. Анану маславыт аяннан эннегер бөкчөскінна Оны мәнің ұқтары ұлыры режим арғына баран Герман Степанов топуғыр күйіске бай мәнің сандынан түйіңінен баран түсті. Ол жер едән болды ден бол, олық түйім наға ғыджер дейір. Жол қынан мәте кеғе қайда ұлыры болды, дегенде мен бейі долгүй бау болды бұд. Настяға дейімі жә, қыратық жәйден ейінен мә кеғе, әжі қайығыны едедім мен.
Этон, а ты какие нулы не виндете? Оже еде. Брась их на работу где? Хох тебе. Че бат, ну ка я ну бан хотел кулукота вставит, так хам баран тен че. И кирене бутере боди он ханта баре алтыры нулат. Ого, докде ол гамтан салтыры нул дамбран тюйну буха настын кыта кепсете, не шуй бу настын ха хай гүрет. Ана тап кырет онан же кепсете, непсетен баран ди хасыныгар бидде. Брас грамбат кедөлпүт. Үс ойого хотосту бүттендер. Эттилер. Бу курдук едени көлбө күттү дегенде, күжик таганы мен сыгына койлорум булу дирет. Оноттан күжик таганы кене сыгынага анан келбеги тугун бартын бураган туран. Кайттак да балы гыняга, эти маада бүтүн күдүк эрдавая Попова к бою готов деген тылдар этти даганы сыгынага бидде бар болот эч. Россия народный артыга Семен Оконечников, еще и бады кафсиан турат даганы истебидим мен. Хотулуска гастролга хеджаннар лохом байым анык гузаптах буткалах масыны үтүк байым анык көлүеди везде ход. Оны то случайно токтохом бу бутугар тахаджаттан кана анахлар сопар анын спорт режими атылган кебиш манык. Оны биди хиге ба бон сүтүн кабыт оны. Хемен бүтүрө өшөтөрү. Теоретически эп кот үстө дебит. Да жакай боба такта. Яны те улох күстэх кийдем мен улаханда халдан онда астынан туран мен. Эйеха дигенен төгөндө бар кепсиеметеден хим биремелек болдук бетибет да. Ол хим бу мен эйеха бүгүн кылгасты гэде онан манан кепсиега мети кинеге айын кирбетектери. Бэм кайда алтыс буунан кайда билип бинен дий. Кескил ирата дигенде Полина Иванова гүрүй бутырытын эми хүддэгэн үйрен кине кандык программада болдун. Кескил бин каян даганы ылдыбын ирже бу кие. Беге бу кескил ирытын исе кайын. Ол хим бу осканага мен ыңырабын. Бурганы бүгін амбастан хүддәғын долгуен туран ылдырыгар, сорудақ онда көрдігі бүгітнан бұраппын айгыланы көрдес бүтін бағалысты. Күн сирин көрірі, күй қоққа түс бүтін, сир жолын бұлары, сибекке тұп бұтын, үші Чеки,
Марина Константиновна, олор бир самый-самый уйрбит, он на долгой буттюгене, дойду тугар мяхангласка, ого музыкальный школатыгар, кинеатыны гербиттере болар. Онно, ханныктаны, награда, нагар, бу самый улахан наградам ден, олог долгуян туран, ингербиттерин кенеттен бир ол аспыт сайыныгар, дебеге мяхангласка, анан минен, эзидин, аяннаты бит. Дело на кие концерта, на гиннямарамаджа. Бере бачча чует дюгенге хайдагар эжибит олох өссө салгы брахник ты кадем болда. Чаш чона хайдакна буди дети бит. Эче бачча калем дойду бутуртан майлахар таксы кадем болда. Майлахар таксы мы чует бады дел стол хоного тардан бисти бит баямадын ылды бит ыры тойук же кепсяне бисяне эжибит олох нагал бого кепсир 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 онтон. Ара үйдө бетим хасада 5 час бу бит. Ончолорго Хайдагаре бархин эдер сенага битим ду хайдаб түргөн байдык маснор оддуттагана чебе хеп болуп путем барамыт маявтер киремит ана барыгын ти эжи этер чеп ачча калем барамыт олорум кытыры ити маяш школа тертемен онда катыскан бар деп анда барелиев о нер хаскага тиу кайын деди оно же бихаска де 5 часка мая битүнү туя таттагана эжи марынын кине атын сүгөр музыкальный школа нигер турамыт наха үчүгөй настроенилах Сюрдях чыгал кайсерейде харахтах, наха шой қатыскы болтақ сұрды. Ол қатыскы білеген қайтары меха білеген архив бұттан күн бұл батым күнан барын. Тыға дойды бар ең бар болықта, оны қаяндығаны боламын келдер яғым дейханды бүн. Че оны оттон, бұ үрігіттар үлгір үрігілара, қас биде айымнелара барыта Марина Константиновнаға ұратыдық елдереді. Кене сүрдя үшуғей кепсәнет күрдік үрігіні Аяндаганы народовар сергетигер обук бола турарын курдук. Ис сүрагаттын кайтта кара кепсен тиерден берерди. Онно сөбөлө хагатпатта. Начи. Христофор Максимов эе холуба денирата. Эме Марина Попова бир бастыгы номердеах сүддеген сөбүлүр иретеде. Амгаяна болурутугар эе холубун истегай. Марина Константиновна, сүрдеген, ис сүрегеттен үйерен онна наха долгуян туран опера онна балет театры, рукута саха музыкальный театры гарвлелир коллегаларын, драматический артыстары наха үшкейтік санаан ақтар еді.
он эти минбуки никак идем халбу потан, нага сюгурюер, нага таптырыгата, настем да настем ден РСФСР у нас ахаса сиротюля артиската, Анастасия Петровна Лыткинаны, тора нага чорпотон, нага маны кихете, нага шуй майгалах кихете ден, кину тухунан олок карага хылдан туран сырдан туран кепсир боларды. Вот так инники архивтары қаңгырдық бүне Уралдағы консерваторияға үйрақы бітерегер Николай Баскаров ең болындыр. Учылырғы консерватория преподавателері онына себекке тұтурдақ Анастасия Лыткина бейгітнігі сөйтеді. Он оттон саха музыкальный драматический театрыгер, келеңе опера театрыгер өресілдіргер. Самай-самай тапталлақ үрігіттірім, мен операны үрігіттірім балетім артыстыра. Балталарым, браттарым ден, беги бар соқтар, бақабат норманы рығыттар бұдын Анегина Ильина, Айя Яковлева, Мария Николаева. Иті күрдік Александр Самсонов, Иван Сипанов, Семен Наконечников. Маңы дағаны, шуэй дағаны жоны күтірі үлеян алтыған астым ден. Олоқ кеннекі сылдарға ділі наға шуэй дек кенер аттарын сүйрағар бұрыгар күл көміз Букованын үрен идде барбы болуқтақ. Беге эстрадовый театрын артыстыра толырылдыр. Он оттан бүгінгі программаға көміс аттырға. Мен көрдігімен ұлынан опера онына балет театрыттан бүгін бейеқі. Әзеге анаң бұткейі бітер қаямдаған ұлда ден көрді сүпір. Дейен кіл бітер ұлхан барқы мақталдың білден тұрамын, ұтыс тұғынан ғырықпын бағарабын, тапталлағы ғырықпытын Саха Республикатын Дюляға артистката Анна Васильевна Дичковскайны. Бағалысты. Анна Дичковская, пряха, эти пряха-то, вот так. Анна Васильевна,
Опера театрыгар билеген профсоюз председателе. Наха, бүгенге сылдарга Жимарынын кетироттон тохпар балы хаттан консергер тие себетин масынадан таскайда жетен улан жетерки деме простапын. Жетерки дегене же Марина Константин ырас бого тажибатта. Же оны төтүр күнү комунан такартайын. Энке ула келлехне холбурат. Тох тирети. Кини эрдеттен комунан алар болачы. Оны төлүппөнүнөн ыраналач. Оны Кирен кирдапна уже белем таңнан олорор болатчы. Онотон эди мигин ыңрара диен били чекелер аанча түргенник маңга бар яккары. Мияха же оннук маннык татааста броска мигин барыда эргерде дечи. Оны көрі бар якка дер ийли боллағына че атағам таңаха мия барыда че туақтаады эргерде мияха хубулуктах. Бүкеннеке болланы қобылуға хоқ дейді же арастан оның әтеммеген жетіп маңынларынан жереті бейді. Оны үйдемін санамын бүгін же әңін-әңін ұлақан тастырдақ же керген. Бен кәтен аған керді. Руымына көппеккен ашығай. Ота аян бұға янна атақыт ежедейін. Ежедейін аян бе отын аяннан болға же. Кеніне үшігөй бәдік бөбеден енеке олардан олық сытыран, маңылан. Мақтаны қайым Бияна Васильевна Қыжықтағаны бұ театр коллективіттен бір самай көмілігір, самай санатын шөйдік табат аянар кейті Анна Дишковская. Бағы-бағы, Анна Васильевна. Телегіге сайын әме жейден аяннан істәқпетіне атты бар. Олы өнірі Кладбиші тайлаған істәқпін, о, күрешті бара бұғдақтығылары бітту дейін. Меген даға лұқынды күллерін тұраддақ. Это хотя он сахан асфальтен кенде видел ду хай дивиде ду. Он же был аник док на манджонга, как все я по хвану бутер он на ха кулелдер Аллах. Хотя индик диако хвиди. Он умеет же, хотя хай индик не же. Ин кореячидерин ди на это ретен эменигер дулу боллахтер ди. Кореячидер на ха эйн таптилдер ди. Брамати питер кибе ота келе тилиге тиби кибе ота келе на ха ханата кото оленде олкун рыбе ота лабута тохта тутту хапты мане таңасап ота кини таңасаба дин олох редкай ишугай экземплярдах таңастар платьялар барата канан даганы барбат таңыр бағаны барбат бюджетирени эзи канды кеппетеде олох бетигер хүддеан күстяхтык барар кана таннан хүддеах ырастык ченчестик олох наха чоткайдык бирэметигер барата бидди койтагыны ох этерге дул руку кебите ду олехин хүддеах шуй дисциплинелях Оннук дисциплинне эзи марына бу биеха келен кенагасы көлөн артыстарга эме хүддеу шүйдик оннукка үрэппите диен бэбер сүрэппар бэбар эзи хэджэвэн. Наха жэвэлэх кэхэдэ. Ой дой олаттар диен ры едэнгэ түбэстим дейдер сэтэн тура дакка марокоп миген күлүү кэнан хурый бута диен. Едэнгэ түбэстим дейдер гэ. Сирэн-сирэн бараммын соғытоған қалдым диен тылдар дауттынно. Ите хоруен мияқа мейген жәбілян хоруен сұрыйбы болуқтақ диен. Хайддарын арынды күлі әлек күді кәпсиреті күнан баран. Ой-дой олаттар диен ұрын жә Марина Попова толырдығына зал елоқ өлі көті қолет өрерді. Ол ең бұры әнеме бүгін бейі қайдар өлі көті қолын тұрамыз істияқты әқпет дейін мен. Бұ үріні бүгінгі программаға Тамара Попова талар өтігір көрдес бүтін бұл алыста. Сақар республикінің төлі ағартығы Тамара Попова. Ойды ой олаттар. Ой, да ой, тебе и не видел,
Тамара хандык барыны бетин силигер нахашыдык еркетен. Олог эстрадный рыгы, тата эстрадный рыгы курдук. Бетин нахажарыктанан, исюрягаттен нахакы халдар бейт ядрыбы бир самай үлэхет артыгы болар. Онан мен кенне хүддэган кайгыбын, онаттон индивидуэрсы буламыд хүддэг альбэх. Кастахыллағыта эми бир аянга гастролга, эжи марынан ырыт тақпына гримеркага сыны кенер кулубка. Чедилор дохпутна кыжагыс папа оня кирен келди. Оно оне тер кирен баран. Мен Марына Попованы гытты көсияпын барабын деді. Канам бары дир. Ите олар дедім мен. Оне оня бұтарға да қаман тиен баран. Марына көсті көнемне дұраба дир. А, дұраба. Эй, же, эйін бұ, же, үшуеттік еле көрдім дей. Бұ ғыны кәндер олар күн дир. Қая қайдақпына ер, оне зи. Эй, үшуғай бұғы болдаған дир. Онтан әзе етір. Бәрі бөен сағын қағай деді. Оғанер етір. Хетті оң ағым болыр деді. Оны зи, пақай, оға бекім бұтты деді. Деді, кеніттен икке рағыл. Аға. Онына, мен оны наға алуғаны күлбеді, оны отты білден тұрар. Еті күрдің кені шуткалара сүттәқ әлбәқтер оныттан. Кейі бартың көйен ағын да хеппеті болу дейханы бүйін. Онуттан композитордар, мелодистар ырыларын жекыжык тағаны кене из сүрегаттен топсаран туран ылдыра радиофондатыгар тағаны, өте пластинкаларға тағаны, кәлейін беленгеті жекузская радиостанцияларыға деген қам түмехеттеқіне бұ әзей колаға олық ұратыдық, наға ұрастық, тыла хилдері чоткайдық, онында из сүрегаттен толар бұда, онында оғыр записіне жонғы сергеға сүз бұрығын дейерді аныбын. Көрбітім мен әйгін ұрақтан дейін өтті ақырығы бірі бұ кейіме қаяндағыны ұлдыңықтақ дейін бұғарын тұрамыд Ванс Иванову бұсығынаға күрсе қайын. Бүгін мені көрдім ұрақтан Daddy.
Әзім арына ұлық күгіл оғардығатты әрдіғаны еті ғаджан қорақы балығы ұттағына. Әбелеғ әхеті ұланнар кенені иітен ұлатынныран кәннікі бейтақтықтығыр ғырырын күрдіқ мен сөйгегі өтөлен. Хүтті өсөй жоңғы ұлатын еділлен кейі қара болпытым ден. Аймақтарын дұғынан Әзім арына наға сөйтік саныр. Оноттон сайын бұрамаға тағастақпына, оу, мен аймақтарым барақаттар мен төжіт, нәді чүді көсселілер, бұраттарым балталарым, ден бұраматын наға таптыр, наға ақтыр әді. Қасыр ғылағы тәте байымай ден аласқа жа идеяқ, барықпытты барықпыт ден барын бір сайын тиеммет, кені лағығыр жа байымай үстін қамытыла. Хүтті әлбеғанды кәпсәбеді, кәпсәбеді чөрі кәмге ұстар сәппетеген соқ, телефон енден ұстубат. Оны бағана тақпына, наға да жүгей тұқтары кәпсәнерігін ке ұстубаққа қалбыды біттен. Бұ төлеуіт алағығыр, бейтін салғыныгыр, бейтін өбігелерін селегер ұтығыр ден. Де байымайтын ден наға-наға таптыр еді. Мен Марина Попованы 5 састақ бар табаға десатын тақан істақпына ары ұлутары сүддеғ әлбек қырасқалар жақтар ерін көрдім. Оны 5 састақ ке паметім үшігі өсігі дүйін табаға маңның жақтар хуға тәдемен өтеді. Қайта-қайта бағайындырын наға живеті көрер, наға жиберен таңастақ, тұтту қапты. Оны әбәм мейхатер Сашати Марина Попова ден ұлықын ұрығыт деді. Демен онтын ұлықта ұрығыттар маңдық болылары бітту ден. Еденнік қырасқыналары, бітіндік таңналары бітті көзік табаға ұнық кей оқ болды әді. Оны ол Чөте Дуниялаққа бағылы көсті көне бісті ақы бегі түрәуі тубайын аққа сайын сайлан, кәлен жейлерін көрсуен, кіргіттары, шөй байтык сиеттерін көрітәлен. Жә күйіс көмі болар, мағағыңы үйджер, самай бар соқ, ұлғым күстары Марина Попова. Әбет, онтын жә білден тұрар кәнігі сылдар күттін, хен олар ұлатанынар. Бұ ұлығын түйәқ сылдар күрділі, келді Марина Константиновна күзік тағыны дебалтылары гар, самай чуғас қан аймақтары гар, бейтін жөні бар, үшіге үйдік көрілден аннара дойдуға атарылды бұда. Оныттың бағатын толырын нұр, кенін тапталлақ бұраматығар, бір самай бейтін таптыр ұбая әрчіменім тағығар хытығам дейбетін толырын, бағаған атын толырын бұрамалар, нақаралар бары күттіған, сүрді әші өйтік оның, олықты оның бейтін бағатын ханатын тұларын болдар бұттара. Оның Марина Попова аймақтарығар, оның чуғас жонығар, наға әші өйтік сұйын нахан, наға әші өйтік санан, олық аймақтарым бар болаңдар мен кейі болбұтым дейін. Өрі әтір болар әді. Төріппі тиебін түхі дағыны белбетіға мейін, ие тұхынан ұрылары наға сөбілуін дейін тапталлақ екем дейін ұрыны бейтін репертуарығар кені бігетті келдер біде. Бүгін бір әне бігіме құрықтар бар оңды ұпып болу, олейін әжейбіт ұлла наспыт ұрытын әме ақтан санан ағы қайын. Надина Әлпіс бұл сығынаға күрсе қайын. Тура
Владимир Боярский, Рыстыга. Вот так и джек, бу, брайек, эзи марынага, анан, беги белененер битегер, беги артыстар бут наха куттан муттара. Вот так и джек куттан эхтарын куттан алдар той едах, бене мен эппетим, сэрэппетим, залга бар жоннор, итыр алыры баратын сүйс бұрыгын, Иисус ылдағылар оқтар адин. Ол кынан баран, олақ санаатын мүннен, онна қандық бағар түгенге бой-бой дуқотын келдерін тұрангыт, ырылары Ишой байтык кайдах атыргытынан бейгат ылдан дейін. Онын чы бұк ехе бейгат ыстарбат сүрәқтары кайдах ана абытынан, кайдах бейлері толкуйда абыттарынан, дейе қылдылдар, тойылдар. Марина Попова, самай-самай әлбі қаянлары, самай-самай әлбі қыстыролдары, улу сұрияшчылары кытыры, классик сұрияшчылары кытыры анна абытым дейін кеп сиреді. Бейді Сахан Ародной поэта күнді ғурастырап, мейін сәмәләді дейір. Ол қайдах дейін, она дейір. Маришка, әнеті мен ұрыялар бір тұлдары сұйғалдатын деді дейір. Оны мен ол қайдақ сұйғалдық бұны. Оттайын қайда ұрый бұққынан ұлдыр болдағым дейдім дейір. Оны оңыр әтті, мантығай бұ тұллағы бетті дейді. Ота тұллағы болымдамын, кейіп олам барамын дейір. Оны оңыр әтті, мантығай бұ әтігер әбетті дейді. Оның мантығай бұттен, үшіғой бағдығы меген обайдарым, оңыртарым. Дед олох балтыбыт маришкыбыт теннер олох сиета хыжыннар. Наха чуэдік бөбейдден, меңі-меңін дәлбі күлдерен, жәбелен, олох кыстарын олорын күрдік, бәлерін бұстарыгар әлбәқ-тәлбі қаянға ижа хыжыбыттары дейін. Наха чуэдік іс сүрегаттен ақтан санан асбыттағыды. Бұ бүгінгі концерны программаға көміс аттырға беге әжейбет Марина Попова толыр бұттаттаға денырыта қаян дағаны репертуарғы керектәктен бен сіз бұрыған бағын ауын білден тұран ұмысураны күрдес бүтім таттаға денырыны істе қайын. Сура. Паша Синянова, мәңхала сматтатыттан төліттіяқ Синяновтар ден бары наталаннақ жұннор, ұбайдары бар, аттары бар, артыстар, музыканнар, ұнтын
Сердечный кивона на Тургем байты гитинник бейте ыратын еретен тақсыуыта нағай қабылдақ чилы. Мен офсайнам бұ эстрада театрыгыр бейха манна білеген кәнігі сылдырыга бұ салалта лориягыттан, оннас үшуэй режиссерді тұруранныр хүдді әші музыкальный спектакльдер бар бұл бұттыры. Народ самай әлбәқті тұға онна жекузкай кураққы хайдер спектакльдері әме балдыр. Олыртын бидестері саха сысыр народнар тұға Христепел Максимовка анаммыд музыкальный спектакль хүджі бұкытта. Байбал хеменеп, кламны ролы хүдді ашызу долар бұда дейханы бұн. Бұ спектакль өсі өйелек болуға. Мен болдығана бәйім испер бар бағана бұн бүгін жоммар нарокпарет еқпін бағара бұн. Беге жибид марыны тұғына неметіндік мюзикл әжей марыны дейін бар болуын бағарағат туа. Бүгін манны бұ аймақтара ең балдар, қыргыттара балдар. Олхен оттын әжейбіт тоғуын бес сағығыр эстрады государственный театр әме. Қаян дағаны саха ұлуыры ғытығар Марина Поповаға анымыт музыкальный спектакль тақсыры болдыр. Мен өсі бұқайдары ұмсуыра әжейі оңы құддық. Күрті көрен ағалын. Түмен режиссер болба тақпын. Өкінің баран оролдары барытын режиссер тұруырар. Талар оның мен беге театр петербертуарығыр етіндік музыкальный спектакль бар болдығына. Қайттақ тағаны күмітін ең сақан ұрот әсен бір залдары, клубтары қанды бар тейдіқпіні толыру өтеді аныңын. Әжейі тұндағырдығына бе бары қайқан, жәбелен, оннан аға шөйдік санатын көтіған әжей ән мадам аншылақ деңгін әтеретіпет. Көзжік тағаны, я великая, я мадам аншылақ деген, наға сөйлеген, үс сөйлегіттен наға үйерен. Ота сығынаға түрі өбікке, көзжік арты сұтта қайқабылы ұлара, ұты сығыналары деген, олық келепті ағырытын күттік болды. Олығын кенеқі айылқа бербет таланын сөз бұрығын тұхаммыт кейден, мен сана бар бері ғыттарбыттың үсі тарабаққа батынар жондар балдары болу дейханы бұн. Саға сереттен аңбастықының Советский Союз геройын үрдігі атын сөкпет Марина Константиновна бір дойдулаға Федор Кузьмич Попов тұғынан ұттың ұры ұлламатаға болуыду, қоған айылламатаға болуыду. Непір тұмны долғынлары дейін, сақын ұрота барыты оғытын төрбәт ұрытын бүгін беге мей күйіпі сәтті 15 лыр өртен тұрамыд бұ программаға қаян дағаны келектәқтен дегеті кәрінен тұрамын Константин Степановы ұңырабын сығынаға. Сахар валай
Константин Степанов. Саха народный поэт Иван Гоголев Чебат Хурентур. Марина Попова – живой хомус Якутии. Ее истинный народный голос озаряет земляков чистой радостью из земли Улан-Хо. Благодарна ей за этот день. Марина Попова сахажинун долдугутар жоло даллахтар талана кинир ята биехамелчисин алгыс кинета хуйго биехамелчисин алгыс тиен саха улугур ячита сорунамалдан ити курду ушуй жоннор кине тухунан хүддегал бяхтик бейлерин санааларын сурукке бисикке суруян калдар бүттара улугур жоннор булудуа боростой сахажино канна багар Марина Попова ата билдериге таксылып болдагана Кулубка урукаттан даны кенниге засылдырыгар стобус толору кенини көрэри эжидин алтыхары бирге кепсетан ахары кырдыкты болдар кенираларын сил агастык истерилер зал курутун тобус толору болар эде. Самай-самай оттон элбек композитордар мелодистырларын латыр лабатыры гынан баран самай бир табылдыбыт онна кени бейтин колагыгар сытар диханабыт Ирылар дағаты, онында толырыларын сұрыйбыт автордар дағаты. Оныттын Кристепер Максимовын кенеке меха дағаны дербетаға. Суын себекке сегенінден, маға кырығы бұрыны, бүгін бігеге бары дұхуя істе қайын, әжейбетін саны қайын. Саха Республиканың төлі артисқата Варя Аманатова. Сүрдегәлбәқ нағарадалар бұстырғыр әғарда хұруқтар кенеха толы қолынан болады. Оны мен жетігер ғалбәқта ғыжы бұке нар көрер әртем. Бұ Марина Константиновна, әжей Марина
бербет урукко бир медальдери ним канна уран турары дием. Бекөрө атыбын канна да хуах. Аны бийде иттим. Эзи өттөн бу медальдерде айым болот. Тахан Сталин төбөлөр, Индиянын үлө ветераны өтөлөр артыс Индиян. Аны болна. Мен ол медальдер бин бисиге урабын дир. Аны мен тире кетем. Жана канна урары бетөл көрөк кадетим. Көчүк бурапыр көтөрөм бе. Аны багар кендики Жондор булуктар хуга дейби көтү кайдыры жибе байты кетен. Күлө күлө эле көт доңостон баран. Кухняга келдерем баран. Газ сохогандыгар мындалдара компорклар батта. Онтон соттору алан тахадда ухам багай. Он ел сулгун тенитен дуран сон. Онтон же бу медальдерин бартын ол. Бир-бир онда ваше бады гутталабыт. Ондан тетті, он көнмейха бартын көттерем баран сулаам ба тетті, онда газ сохогандыгар алдар оган бисті. О жанаха жибе. Мен кайдагара этиндик индик було діло ханава такам, тільки не тебе тільки наші такі. От ти не уріх кіде на холоборону кайм був бабпал наді, бат. Мін холоборон хан такам не бейм, воно кайм ейм ханан тіян бухари хуата ді ханив. Це бігне комісаторга кельбічон норга мін на халу ханник барха махтал вин білдере бат он тен бігне манна. Конечно, мен нага долгу явын, тоди дахана бүгін манна Марина Константиновна балтылыра, аймақтыра, бүргіл әлебет доғыттыра, олаттыра, кіргіттыра балдыр. Кенелер мегеннер стығынша тұғыл әлбәғі кені тұғынан бәкке белер жондарлар олдыр. Олеген, бағар тұғы мен сұйхал қаста қылып олдағына емейін бұрасты күні қыттемін әріне ханығын. Бәйім ұлдығын да, Реса Николаевна, бағылса тақсаған да. Рая барда дегістім чүйчеді. Самай сүйбейті, мамағытым, бүйінгі программары бұл батақ бұл бейгі төрдіс проект бұл толтуқара Есен Николаевны барытын сөбелен. Кені үлде опыттақ, кейбі тұшты албыт өлігін. Мен кені яқын наға мақтанан тұраммын. Бүгін сә батча программаға қаяндағаны әжей нарылдар дейбіте. Бардақпына дағаны бұратым Саша мен санаты дейреті өлігін. Мен қағаластар болар бұйытынан манчар дойдуты, мен дойдым ден ұрыны сүрдәғін әбілер еті. Бүгін әзейбіті ханан тұрамыз, ол ұрыны тардан бәрден көңілдән. Арайы, молодец! Мақтанауын, Маржан Марнаропар, Теонаттан үшігей
юбилейные программы, кенеке сылларын бартын ыппытым. Он оттон сама ишугай санабынан эжейбетен беге хаяндағаны атын өтетен тураммыт. Кыратык тауылдар бейбет сәмей клапатын келдерін бүгін маннахи барек әлбекет наха чугай. Олеймен бар жомыр норопар, сахам жонугар, ис сүрекбетен өссі дүгіл уақандың мақтанабын. Эжей нар консерін түмігер әтереді. Мин каяндағаны эйяқа аяннан үрі кехилияқ кәлеяғын ден. Бейгіл тапталақ мелодиясы бұд Владимирин дегерісқай мелодия тігір. Сипанда да скинавталдығыр каянда кәлем ден үріні бүкеге бары бірге Анастасия Готовсова лын үллі қайын демін үңгірабын бағалысты Анастасия. Кенчери чати кескилиген